Shalom, salam damai sejahtera bagi kita semua. Jumpa ka kita mulihi i bas renungen PJJ-nta minggu enda. Sope langa kita ngaloken kata Tuhan, mari ras kita ertoto. Ngataken bujur kami man bandu Tuhan i bas waktu si tetap iberekenNdu man kami. Guna ras-ras ngorati kerna kata Tuhan erpalasken bahan PJJ kami. E maka ngerana Kam Tuhan, berekenNdu man kami tole penampat guna ngangkai kata enda. Gelah pe ngasup kami dalankenca i bas kegeluhen kami sekalak-sekalak. I bas gelar Yesus kami ertoto. Amin. Kekelengen Tuhan, renungen PJJ-nta minggu enda ibuat i bas Nehemia 5 ayat 6 seh ayat si pepituken. Bagenda katana. Kenca kubegi kelsehen kalak e, merawa kal ateku, janah kuputusken erbahan sada tindaken. Kutembehi pengulu-pengulu ras pegawai-pegawai bangsa e, janah ningku man bana, "Uga maka ipindondu bunga si mesangat man senina-seninandu?" Jenari kupepulung jelma si nterem guna encakapken si e. Seh jenda pengogenta. Kekelengen Tuhan, tema PJJ-nta minggu enda emkap runggu, tapi dalam kaitan musyawarah warga sidi runggun. Runggu e me sada kearifan lokal si enggo rusur siikuti i tengah-tengah kegeluhenta. Runggu biasana ilakoken guna encakapken dahin-dahin, subuk e dahin ermeriah ukur, bage pe dahin ceda ate, gelah i bas paksana pagi lakon e ilakoken, kerinana banci erdalan alu mehuli. Nehemia i bas perikop pembacaanta wari enda, emkap sekalak gubernur si iangkat raja guna mimpin kerajaan Juda. I bas kepemimpinenna, tuhu mehuli kal sura-sura Nehemia. Ia sekalak si erkemalangen man Tuhan dan memiliki kemampuan memahami hukum Taurat dengan sangat baik. Jadi palas i bas ia ngelakoken pendahinenna sebagai sekalak gubernur i bas kerajaan Juda paksa e, ilakoken erpalasken kata Dibata. Dan dia memulai pembaharuan dahinna e alu membangun kembali tembok Jerusalem si enggo runtuh. Tidak hanya itu, dia juga menebus kalak Juda si ndube enggo idayaken jadi budak man bangsa si deban, supaya mereka memiliki hak, memiliki sesuatu yang selayaknya dimiliki sebuah bangsa yang bebas. E makana i bas ia ndahiken pendahinenna sebagai sekalak gubernur, ibangunna tembok Jerusalem dan dia mengembalikan keberadaan sada bangsa si ndube jadi tabanen menjadi sebuah bangsa yang bebas. Tapi ternyata i bas perdalanenna sebagai sekalak gubernur, la kepeken bagi Nehemia e kerina perukuren pemimpin-pemimpin si lit i bas kerajaan Juda. Ada di antara pengulu ntah pe pegawai yang ada di dalam kerajaan Juda yang melakukan hal-hal yang sebenarnya membuat Nehemia sangat kecewa. Lit piga-piga i bas pengulu ntah pe pegawai yang hidup untuk mementingkan diri sendiri. Nggeluh guna ngukurken ras ngukurken kinibayaken diri sendiri. Mereka bahkan memberikan pinjaman kepada teman sebangsanya, janah ikenai alu bunga si mesangat. Malah melala ka pe kerajaan, bas kerajaan Juda enda, mereka harus membayar pajak yang sangat tinggi kepada pegawai-pegawai ntah pe kepada pengulu-pengulu. Sehingga untuk membayar bunga si mesangat ndai, membayar pajak yang tinggi itu, Mereka arus menggadeken jumana, kebun anggurna, kebun saitunna, guna nggalari utang-utangna. Tidak hanya itu, malah di antara dari mereka ndayaken anakna subuk dilaki ntah pe diberu guna jadi budak man teman sebangsana. Itu yang didengar oleh Nehemia pada waktu itu, sehingga dia sangat marah sekali. Bagaimana pemimpin-pemimpin itu mampu melakukan hal yang seperti itu kepada teman sebangsanya. E maka ipepulungna kerina pegawai ras pengulu si ngelakoken hal si bagenda rupana. Itembehina, e maka ngerana ia, ercakap ia. Kerna kai si ibegina arah bangsana nari, kerna perbahanen-perbahanen pegawai-pegawai ras pengulu i bas kerajaan Juda. Dan akhirnya mereka menemukan kata sepakat bahwa kerina pengulu ras pegawai-pegawai si bas kerajaan Juda tidak akan lagi melakukan hal tersebut, tidak akan lagi memberikan pinjaman dengan bunga si mesangat. Dan itu menjadi solusi atas penderitaan, perbeben si alami kalak Juda si enggo tertaban erkiteken perbahanen bangsana sendiri. Kekelengen Tuhan, runggu adalah sebuah kebiasaan kearifan lokal yang patut untuk kita lestarikan. Sebabna si gejap kal nge, mungkin kita juga punya pengalaman bahwa uga pe belinna persoalan e, tapi adi iras-rasken encakapkensa, pasti kerina erdalan alu mehuli, pasti kerina lit solusina. Apalagi menurut kalender gereja kita, minggu enda ibenai me musyawarah warga sidi runggun. Si kin enda menjadi sebuah wadah atau momen bagi kita semua sebagai warga jemaat yang menyadari diri bahwa kita bukan objek, tetapi kita adalah subjek yang juga harus mengambil bahagian guna mereken masukan-masukan, ide-ide guna ipeseh man majelis runggun untuk disahkan di dalam persidangan majelis runggun berikutna. Musyawarah warga sidi runggun bukan momen untuk menghakimi ataupun menjatuhkan seseorang erkiteken kekurangan si lit i bas ia atau menjelekkan satu-satu bagian pelayanan kita, entah pe sektor, entah pe kategorial. Tapi bagaimana kita ketika melihat ada kekurangan dan kelemahan? Si persada ukurta, si persada pengidahta, si bereken masukan-masukan guna membangun pelayananta gelah reh ulina. Janah tentu semua masukan-masukan itu akan ditampung dan akan diputuskan i bas rapat majelis runggun. Dan tentu itu semua juga berkaitan dengan bagaimana kita memahami bahwa i bas runggu selalu menekankan nilai kesetaraan. Tidak ada yang tinggi dan tidak ada yang rendah. Kita memiliki kedudukan yang sama, hak dan kewajiban yang sama. Dan satu hal lagi, si arus siinget bahwa i bas runggu e, nilai saling itu harus kita ingat. Saling mendengar, saling berbicara, saling memberi masukan, dan saling melakukan. La terjeng kita encakapken, tapi kai si enggo sicakapken kita e ras si enggo iputusken i bas rapat majelis runggun, ras-ras ka kita ngelakokenca. Dan tentu itu semua adalah untuk kemuliaan bagi nama Tuhan. I bas perdalanen gereja tentu tidak ada yang sempurna. Tapi kita berusaha bahwa dengan momen musyawarah warga sidi runggun, kita pakaikan itu menjadi alat Tuhan memakaikan kita, membawa gereja kita menjadi gereja yang lebih baik lagi. I bas gelar Yesus, si kerina silakoken. Selamat ber-PJJ, Tuhan si masu-masu kita kerina. Ertoto kita. Ngataken bujur kami man bandu Tuhan, enggo idengkehken kami sada bagin kerna katandu, si ningetken man kami kerna sada nilai kearifan lokal yang menjadi warisan man kami sengasa genduari, yang benar-benar menjadi sebuah palas i bas kami ngukurken kerna perdalanen gereja Tuhan. E maka sampatindu kami, gelahna kerina pe pelayanan-pelayanan kami terkhusus Musyawarah warga si dirunggun sesuai dengan kalender pelayanan i tengah-tengah gereja Tuhan, banci ilakoken kami alu mehuli. I jah i je tentu melala kekurangan, tapi kami kerina Tuhan berusaha untuk melakukan apa yang Tuhan inginkan. I bas gelar Yesus kami ertoto. Amin.